Gitmeyen bir gıcığınız mı var? Öksürük problemi yaşıyorsunuz. Balgam var. Vücut direnciniz azaldı. O zaman bu macundan mutlaka bir sabah bir akşam tüketiyorsunuz. Peki bunu nasıl hazırlıyoruz? Nasıl tüketiyor? Nasıl muhafaza ediyoruz? Buyurun videomuzu izleyelim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerim: zerdeçal, tarçın, karabiber, bal ve Hindistan cevizi yağı. Toplam 5 malzeme kullanıyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bu harika doğal antibiyotikten nasıl faydalanıyoruz, neler yapıyoruz görelim. Bunu buzdolabında muhafaza edebileceğim cam bir saklama kabında yapıyorum ve bitene kadar dolapta saklıyorum. Bu şekilde istediğim anda kullanılabilir hale getiriyorum. Tüm baharatlarımdan birer kaşık alacağım. Sadece karabiberden biraz daha az alacağım ki çok acı olmasın. Bir kaşıktan az karabiberimi döktüm. Bir kaşık toz zerdeçalımı attım. Bir kaşık tarçınımı döktüm. Kullandığım bütün malzemeler sizi kış boyu zinde tutacak. Vücut direncinizi arttıracak aynı zamanda. Sadece öksürük için değil, vücudunuzu daha dinç tutmak için de. Yani hastalıkta olsanız da olmasanız da kullanabileceğiniz, koruma amaçlı kullanabileceğiniz harika doğal bir tarif. Mümkünse doğal bal kullanın arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı balımı ilave ettim. Son olarak Hindistan cevizi yağımı ekliyorum. Bunu da şöyle bir tatlı kaşığı dolusu ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu hem çocuklar için, 2 yaş üstü çocuklar, hem de büyükler için uygun bir tarif arkadaşlar. Tabii çok ileri boyutta öksürüğünüz, boğaz ağrınız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Ama bu şekildeki bir doğal tedavi de sizi çok daha hızlı, çok daha yan etkisi az olacak şekilde ayağa kaldıracaktır. Öksürüğünüzü, boğaz ağrınızı geçirecektir. Vücut direncinizi arttıracaktır. Şimdi bunu dilerseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Bir çay kaşığı alıp ağzınıza atarsınız. Üzerine bolca su içersiniz. Hayır, ben bunu suyla tüketiyorum derseniz su ile de tüketebilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Karışımımız bu şekilde. İhtiyaç halinde açtım kapağını. 1 bardak sıcak su, her zamanki gibi güzel bardağımda. 1 bardak sıcak suyun içerisine 1 tatlı kaşığı doğal antibiyotiğimden ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ilık ılık içiyorum. Günde kaç kere içmeliyim? Bir sabah, bir akşam olacak şekilde. Günde 2 kere tüketiyorum arkadaşlar ve inşallah şifa buluyorum. Sağlıcakla arkadaşlar, hoşça kalın.